Iya, kalau disetel semut pada tawuran. Atau nyetel saya, bini saya suruh naik ke atas, muter-muter anten. Bini saya apa nginep di atas. Alhamdulillah malam ini saya bergabung sama apa nih? Sahadia. Apa ya? Sadia, apa sih? Sadida ya. Pimpinan Bapak Somai. Siapa sih? Somai bule. Somad bukan somai. Iya, saya inget dagang somai. Ngapa kalau orang dagang somai lupa ingetan ya? Lah tawan, udah Agustus masih Mai. Iya. Dagang somai saya ngerasain. Sepeda saya tunjang di depan kandang kambing. Kambing dilepas, masya Allah itu kambing melompat masuk ke sepeda saya, hancur. Apa ampar-amparan somai. Alhamdulillah itu saya modalin Abang Manto. Iya, Abang Manto alhamdulillah yang saya sering diperkosa di kolong truk. Kita doain juga anak pengantin yang tadi lagi duduk saling pandang memandang. Saya juga dulu pernah pengalaman lagi sama Madi. Iya emang benar. Waktu malam pertama saya emang belum ngerti. Saya hajatan hari Minggu begini juga. Malam Senin saya bubar. Emang tempat tidur belum saya pasang. Terpaksa saya gelar tiker. Katanya kalau malam pertama teh masuk ke dalam kamar lampu matiin. Bener lampu saya matiin, laki hilang. Gelap nih. Ya saya pikir mula-mulanya gimana gitu ya. Orang laki saya mah sering ngerumpi nenangga. Katanya kalau malam pertama mah mula-mulanya dari kaki. Emang bener tuh. Iya, laki saya mula-mulanya kaki saya diguait. Sep. Saya kan tahu ya emang mula-mulanya dari kaki. Ya, langsung saya gaet lagi, sep. Semakin malam semakin seru. Saya ngegaet, laki saya ngegaet, laki saya salah ngegaet, kaki lemari digaet. Kaki lemari digaet, buah nimpah kaki saya. Saya ketiban lemari, aduh. Mertua saya belum tidur. Ngomong tahan deh, Neng. Lo orang ketiban lemari suruh tahan. Pagi-pagi saya jalan begini nih. Udah kayak penyakit petruk. Jangan ngomong-ngomong stroke. Itu kan penyakit yang paling berat di Indonesia. Iya, jangankan stroke, seember berat. Saya jalan begitu, mertua saya ngomong lagi, Masya Allah, anak gua perbuatannya hebat. Aduh, itulah pengalaman hidup saya. Ya ternyata saya ini ada gantinya. Saya mencari laki udah nggak mau yang ganteng kayak Madi. Pergi dari rumah bareng, sampai aja di panggung nganterin artis. Tahun sendiri laki saya mah kalau lihat artis gini cakep begini nih, matanya udah nggak ada hitamnya, putih semua. Ini saya makanya nyari laki yang begini nih. Kalau kita nyari laki yang ganteng 10 tahun, 20 tahun, tua pasti jelek. Kalau dia memang dari masih kecil jelek. Nih malam pertama saya nih sama dia nih apa 7 jahitan nih. Gua siap banget malam itu pas malam Jumat. Malam pertama gue minum jamu galian kabel. Lagu gue salah milih. Oh, kata kita mah bikin malu. Berarti gue stresnya. Lu yang bikin malu mau bego. Bukan apa-apa, rokok disingkap. Emang bener Pak, kalau gabung penyakit nular, penyakit nepa. Orang sini menganggap saya memang punya laki gagu harus punya bisa ngerti bahasa gagu. Nah malam ini gagu nih temanya nih. Ini luar dari tema nih. Nggak disangka gua jadi gagu ini. Ngerti nggak, Pok? Nih begini jalan bareng, ditunggu di sono di belakang pabrik susu. Lah, lalu gagu. Lah bocah gagu. Udah banci gagu mendingan dia mati. Apa dulu mula-mulanya? Tadi mula-mulain gua ngomong gagu, katanya lu gagu. Ibu-ibu begak ngeliat lu, buset ampun ya Allah, aku punya bini. Sakitnya bu, ini dapat dia boleh panjat pinang nih. Emang bener kalau di kampung saya mah di Gabus kalau Agustus, acara Agustus di atas kun pinang bukan baju, bukan sepeda digantung. Banci. Nah, apa sekarang udah layu banget udah diturunin. Aku manusia bukan burung piara. Hai, how are you? Aku punya nama menyapa seenaknya. Aku mau tahu siapa namamu. Nada nadanya di mana? Tahu gue bingung. Tak perlu kau tahu siapakah namaku. Siapa namamu? Kamu nanya. Aduh, gedik mampus lo. Pok, empok, buset abang gua kirain lelaki. Bini gua, lu dandanan cakep aman kayak boneka lu. Boneka Barbie. Boneka santet. Asal gua digedigin orang sini gitu gua mampusin lu. Rambut udah tua pakai belagu. Emang harus begini dong. Kalau artis itu lihat tuh, artis semuanya, ya kan? Mukanya kinclong-kinclong. Kinclong coba. Gua sama pakai bedak arwah. Bukannya arwah, wardah. Lah, wardah. Lah arwah emang lu kuntilanak. Gua kirain arwah. Wardah. Masalah abang. Lebay lu kayak jablay kagak laku. Seharusnya engkau berada di sisiku, wahai sayangku. Gua mau resep ke kagak punya bini lu. Lu ngapa sih? Iya, Pak Boem, tukang opak mabok apem. Cantik kan? Ini cantik dari mana? Ya ampun, ini rambut potongan apa sih Jal ini? Ini belakangnya di blow. Belakangnya? Di blow. Depannya? Di on. Jadinya? Blow on. Makanya bang, kalau ngedengerin artis lagi nyanyi, jangan dengerin suaranya. Dengerin apanya? Hatinya. Hatinya? Sekejam-kejamnya seorang pemburu masih punya rasa hiba terhadap mangsanya. Judulnya lagu apa itu? Lo tahu? Lah, lu yang nyanyi kok kagak tahu. Sekejam-kejamnya seorang pemburu masih punya rasa iba terhadap mangsanya. Ambil pistol, tembak, dor dor. Kasih coba bukan sih? Coba dah, Ja, lu Apa puyeng tukang organ? Ja, tangan lu ke atasin the mic. Ini coba dah ke atas, tangan lu ke atas mic-nya. Ini kayak boneka tung-tung sahur lu, Ja. Lu ngapa, Ja? Hah? Kenapa? Nggak tahu. Dian lihat mama. Di situ iklan. Dion apa siapa sih? Bukannya Dion. Siapa iklan itu yang sering sedang nyohornya ya? Eldio. Elgio. Eldio. Elgio. Lihat mama. Ini laki saya, Po. Ini bini saya boleh berebut. Sama mandor. Sama anjing. Emang udah lama gua hubungan sama anjing. Kita doain juga Bapak RW, Bapak RT. Bapak RT. Ini RT berapa, Bang? RT Ya, 4. Kita doain amin RT 4. Mudah-mudahan semoga menjadi RT 5. Lah itu mah disuruh pindah orang, Ja. Lalu kebangetan apa doain orang suruh pindah. Ini yang hajat bapak apa nih? Bapak apa ya? Gua nggak pernah ngambil panjer sih. Gua mah kesini gak sama mantot cuma nangkep burung puyuh doang. Emang belum dipanjerin lu? Kalau nangkep burung puyuh kan orang dulu mah DP, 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 DP. Ya, itu mah sama juga panjer. Dalam rangka apa Bapak hajat? Dalam rangka walimatu harus. Yang jadi pengantin yang lagi duduk di Pertamina. Gebus, gebus. Perlaminan bukan Pertamina. Oh iya. Mudah-mudahan biar panjang umur, panjang jodoh. Kata orang Betawi mah ada pantunnya. Ada. Berangkat haji ke kota Mekah. Cakep. Termasuk rukun Islam yang kelima. Berjanjilah kedua pengantin setelah duduk menikah semoga menjadi keluarga sakinah, mawadah dan warahmah. Amin. Bebenah di rumah dari atas langsung ke bawah. Kalau sudah menjadi keluarga sakinah, mawadah dan warahmah sudah menjadi harapan orang tua semua. Lu bener bisa pantun lu. Iya, nah. Buset, tahu gitu mah besok ngikut gua aja. Orang Jepang pulang ke Jepang. Cakep. Orang Belanda pulang ke Belanda. Cakep. Ya, lu pikirin gua pulangnya kemana? Kalau itu mah bukannya mantun. Iya, kita ngehibur di sini, mudah-mudahan jangan pada pulang. Lah? Iya, saya memang perempuan bongkar pasang. Bongkar rok pasang panggung. Bongkar pasang? Si bongkar pasang panggung. Iya, saya jangan kemana-mana, saya juga nggak kemana-mana. Kalau belum diongkosin sama Bang Manto. Ini apaan sih lu? Bini gua palanya kayak lato-lato lihat ya. Kembalikan kepalaku. Malam ini ku sendiri. Iseng beneran itu mah, Ja. Film itu masih Susana itu ya. Bokir. Lu main sinetron ya, bagusnya mah. Main sinetron Pina Cirebon. Yang begini, kaki Pina sakit, kaki Pina patah, timbul setan botak dah tuh. Nih lu pakai nih ya, malu-maluin lu. Iseng bener sih, Bang. Bukan apa-apa. Saya mah kan kalau di panggung isengan banget kan. Saya kalau di panggung kan jadi rubah perasaan kok bener. Iya, orang jadi perempuan. Orang perempuan? Iya, ngapa jadi rubah perasaannya? Berubah. Ngapa kalau ngeliat MC benci, ngeliat ini resep saya? Lah itu mah sama aja. Lah siapa-siapa ge ada yang ngeliat MC resep, ngeliat perempuan benci. Emang gua panjak odong-odong. Buset, udah kayak pong sayup, mana tuh balik. Ini pala lu pitak apa-apa sih ini, ini? Ini laki saya kurang hidung nih. Lah kalau pitak segini gini bisulnya kayak apa ya? Coba pikir dah. Gua mah punya penyakit panas, soalnya gua sering kali setiap hari makannya barah. Lah bener panas, terbalik itu. Oh iya ya, panasin adem. Terbalik ini nih, ini yang ada rambutnya di depan, ini yang ada karetnya di belakang. Bego. Ini kan karet. Udah diputer kok. Lah mana depan ada kancingnya. Nah ini pala isinya oncom. Yang combro. Pecah. Pecah dah Lah pala. Mati. Coba kalau saya mati. Ngapa? Coba artis siapa yang ngekepin. Lu jangan genit banget lah lu. Iya, gua kan namanya gimana setan seriwis. Setan seriwis. Subhanallah. Artinya? Masya Allah. Masa ya? Masa bodoh. Astagfirullahaladzim. Ternyata muka saya udah kayak kunyuk. Bener di TV persis. Oke, saya Bung Haji Rombeng. Saya akan membawakan sebuah lagu yang berjudul Persetan Dalam Cinta. Enak nih. Dulu. Aku lanjutin ya. Oke. Kompak ya. Saya akan membawakan sebuah lagu yang berjudul Persetan Dalam Cinta. Dulu. Aku. Dulu. Apa sih? Lah dulu aku. Oh itu nih. Lah iya, persetan dengan cinta kan Rhoma Irama. Dulu aku. Oke, saya akan membawakan sebuah lagu Persetan Dalam Cinta. Dulu aku. Makasih. Penonton ada yang bawa bensin kebakar kayak banci nih. Hayu. Lah, dibakar ayo. Yang matang bakarnya. Kalau udah matang tolong tinggalin banci, pengen ngerasain dagingnya. Pahit apa getir. Saya akan membawakan sebuah lagu yang berjudul Menunggu. Enak. Musik menunggu. Iya beneran. Musik menunggu. Selaw aja ya. Nah, kalau dia salah lagi setrum aja udah. Sewot enggak. Asal. Lah udah masuk itu ja, lah udah masuk ja. Menunggu lah, belum, lah udah masuk. Yang gua tunggu belum nyampe. Nungguin Oke. Apa? Saya akan saya ngakurin nada dulu ya. Siap. C. T T Dulu. Coba tepuk tangannya. Janganlah tibang orang ngeden tepuk tangan. Ya jadi cepirit. Menggeget wujud hati menggeget. Lu udah kayak bocah setruk ah. Buset gemetar ja, bukan menggeget. Emang gemetar bagaimana gigi? Masalah, Ding. Ngapa? Lu makan uli? Mana makan uli? Gigi po. Bego. Lu uli gigi disamain. Dia masang, dia mau orang-orang behel, dia mah cor nih. Terus ayo terus, jangan malu-maluin lagi lu. Ada bergetar tubuh bergetar. Emang getar gimana? Getar. Geget. Geget sama baik. Ya dah menggeget dah. Bang, bang. Lagunya mah banyak ya. Oh, Bang, bang. Lebay bener-bener dah. Sini dong. Ha, Coba bang kamera dijom bang, dijom, dijom. Tolong antar. Kemana sih? Ya lebay ke mana? Sono. Ngapain? Pantatnya otek bener tukang kendang apa meleng tukang kendang. Ngapa kalau begini nggak digendangin orang enak ya? Coba kalau Coba gendangin. Bang, ke sana. Ya, ini kan. Bang, bang, sini dong. Ha, tolong antar. Kemana? Sono. Ngapain? Ngapain? Nah, ya dah lo. Nah, orang berhenti berhenti. Nah, udahlah. Apa yang Ini ngomong? tukang kendang belum pernah diperkosa banci nih. Itu ya, anak kuping lu kegencet. Udah. Itu pakai Udah palanya akit. Sakit akit kolokan banget lu. Iya lah, India. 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 Lu emang sering nyanyi lagu India? Iya. Tahu orang India? Ini India. India. Bagaimana sih ya? Ah, yang lagu Siano. Boleh si surat. Polisi surat. Coba. Boleh si surat. Pantat si sena. Pada gudik ay ay. Ente digedik. Mobil curian, motor gadean. Ah, orang impas pisan. Orang India sama orang Indonesia bedanya apa, Ja? Hah? Bedanya Orang India sama orang Indonesia. Bedanya orang India mah tinggi. Lah, bukan banyak orang Indonesia tinggi. Orang India mah hidungnya mancung. Banyak orang Indonesia yang mancung. Bedanya gimana? Bedanya kalau orang India nyat pohon nyanyi. Oh gitu. Kalau orang Indonesia nyat pohon kencing. Iya juga sih, tadi gua nyat pohon rambutan, gua kencing sama pohon rambutan satunya besoknya mati no. Ikan-ikan apa yang matanya 6? Lah, ikan apa? Ikan jair. 2. Sepat. 2. Ikan apa? Gabus. Lah ilok ikan gabus. Lah sekilo 3. Iya ikan gabus sekilo 3. Iya bener matanya 6. Ikan-ikan apa yang nggak tahu diri? Yang nggak tahu diri? Iya. Ikan semua nggak tahu diri ya. Ikan kembung. Lah ilok kan kembung. Lah tahun kembung main di air. Kagak menang lo lawan banci pangkalan 12. Oke, karena artis kita, saya juga nggak kemana-mana dulu. Nggak kemana-mana. Iya, saya artis banyak bener tuh. Ini lagi saya ini sama Abang Manto udah saya anggapnya saudara saya. Tadi juga Abang Manto mah katanya lu mah keluarga gua. Tenang. Iya, pagi saya nyampe ke rumahnya, kata dia keluarganya. Iya. Pas saya nyampe, dia ngomongnya keluar nggak? Keluar nggak? Lah itu mah diurak ya. Bukan keluarga gua diusir, keluar nggak? Diusir itu. Sama Bang Manto saya waktu dulu saya sekolahnya bareng. Saya kuliah. Abang Manto dia mau ngejar pendidikan, saya kuliahnya di Udayana. Iya, Universitas Udayana. Ya, universitas yang di Jakarta. Udayana kata emak gua, Udayana jangan sekolah. Lah ini mah SD remis sekali. Coba kita ngehibur no Bapak. Ya kita ngehibur kedua pengantin. Lah kemana pengantin? Gak tahu. Hujan nih lu kagak tahu aja nih. Bapak RW nih. Bapak RW asal gue nyanyi gitu. Ha ha. Elvi Sukaesih nih, Pesta Panen. Ah. Lagu apa? Elvi Sukaesih, Pesta Panen. Pesta Panen tahun 94 itu dibuatnya. Lagu. Oh. Oke, saya akan membawakan sebuah lagu Sakit Gigi. Wah, orang jangan. Lalu mau kebacot gua budak. Lah sakit gigi. Oke bang, saya ngehibur semuanya. Mudah-mudahan ibu-ibu semuanya, ya saya doain biar pada berkah ya, Bu. Iya, pada sehat semuanya kan. Bapak Hajat sama Ibu Hajat tadi bisikin gua. Abang majak nyanyi saya sawer 7 juta. Oh, banyak amat. Lah iya, ntar ya cuma ntar lu pulang dari sini tanah lu diukur. Set, gue ujungnya gue ngontrak ya. Alhamdulillah saya sekarang udah ketabrak tol. Gusur. Digusur dari mana? Gusurnya dapat duit. Orang rumah gue di pinggir kali, ada Kang Dedi digusur. Kang Dedi ini bawa ke barak. Lah, gua mau diapain? Gua lagi ke gua dibawa ke barak. Gue udah kayak Haji Sodik. Ngapa? Nah, ama kon gue bawa tai ayam. Lu yang punya, lu yang ngambu dewek dah. Abis makan duren padahal. Makan duren? Ya gua tai ayam sih. Gua cokel, jatuh. Di bawah ada kotoran ayam. Ada kotoran Jadi ayam. Salah nyingkirin gua. Tai ayam gua singkirin. Duren disingkirin, tai ayam lu makan gitu? Enggak, gua masak. Tai ayam gua singkirin. Duren? Nah, jadi bau duren dong. Bau duren. Oke bang, saya akan membawakan sebuah lagu. Masih Adakah Rasa Demen? Rasa cinta. Cinta sama demen sama baik. Ya udah terserah lu, udah medet. Sewot gua. Tadi nadanya di mana bang? Di W, di W. Di bes ada nggak bes? Saya pengen ke Ragunan ya saudara. Tapi agak tinggi ya bang ya. Tinggi, ngerti tinggi. Nah taruh di sana bang. Makin lama tadi gede di gua organ lu. Oke bang, masih adakah rasa cinta? Ya, oke. Bebeja panggung. Lu ngapa sih, Ja? Matanya berjelalatan gue tapi mah. Bener dah kita nyari saudara menyari musuh, gampangan nyari saudara ya. Gampangan nyari musuh. Ah, nyari musuh mah kita berantem dulu. Kalau nyari saudara? Nah, itu Bang Manto ngasih duit gue itu saudara gua. Yang ngasih duit saudara, yang nah, kagak ngasih. Ibu tuh ngasih sama saya saudara. Saudara. Nih, yang belum ngasih mah anggap aja musuh. Mati dibakar loh. Lah banyak kan. Bercanda. Ya, saya mau udah dibayar sama Bang Manto. Ini mah tinggal gawain doang. Banjir habis. Apa? Lu mah jadi layan gua. Udah sabar aja. Udah kehabisan urun. Pertama gua ngambil 2 juta. Pertama, yang kedua. Yang kedua 2 juta. Yang ketiga 1 juta. Lah habis ya. Ninggal gope. Apa 5 juta malah habis tinggal gope. Ya nggak apa-apa, iya bang ya. Yang penting kita biar pada panjang umur. Amin. Berkah banyak acara. Amin. Besok saya mau ngajak abang mau panggilan di kebun kosong, mau bang? Kebun kosong kali deras ya. Yang nonton Gandarwo. Ini Dangdut Sahida besok konser ya. Iya. Gua mah jangankan musik, gua mah orang beranak yang gue ikutin. Udah pak, muka gue jelek banget. Makasih banyak yang nyawer saya 500.000, kurangnya 2,5. Kebanyakan kurangnya. Ini kita bagi rata. Lah iya, namanya saweran mah sensitif. Iyalah. Duit yang kecil. Jangan kita seperti artis-artis yang udah papan penggilesan atas. Papan atas. Iya, contohnya yang saya ikutin sering banget dapat saweran puluhan juta. Jangankan apa sifatnya duit ada 10.000, rokok sebatang nggak pernah ada. Iya. Dibawa yang namanya duit rejeki yang bikin masalah bukan duit yang gede. Duit 2.000 bikin masalah ya bang. Iya kan kita bagi rata. Cuman saya mohon sama abang semuanya. Iya. Karena mobil saya bensinnya kosong. Lu mah sama gue budak. Itu mah sama gue kalau. Ke situ pepe mohon. Lah, kita kan ngomong. Mobil saya gede banget. Mobil anu Fortuner. Suluna ala Nabi. Suluna ala Nabi. Yang kalau gua starter udah capek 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 capek. Pan di jalan lampu merah jalan adut-adutan gitu. Iya, kita doain yang Ya, hajat kita biar doain. berkah. Ya, mudah-mudahan Bapak hajat biar berkah. Biar gampang milik rezekinya. Banyak milik rezekinya. Mudah-mudahan katanya 7 bulan nanti nanggap kita. Kata Bapak hajat. Kata gua. Oke. Kita pending dulu. Pending, apa pending. sih namanya? Kita ganti Kita dulu, break dulu. Saya istirahat di belakang sambil makan yang kecil-kecil. Ya, coklat. Nyamuk, laler. Udah jadi cecek aja dah lu. Saya memang kacang itu. Nggak pernah makan kacang, Bu. Emang apa? Kata orang dulu mah teh kalau makan kacang banyak jerawat. Jadinya? Makanya kita kalau makan kacang banyak jerawat. Daripada kita makan kacang banyak jerawat, mending kita makan jerawat jadi banyak kacang. Nih air putih biar banyak, Ibu. Banyakin, Sehat. biar sehat. Kesehatan. Mineral ya. Iya, air mineral. Harus banyak minum, Bu. Itu kesehatan. Kesehatan. Ibu-ibu. Tapi susu jangan terlalu banyak ya. Lah susu ke ibu-ibu banyak ya. Boleh bapak-bapak itu susu banyak nggak apa-apa. Lah ibu-ibu Kalau ibu-ibu susunya banyak jelek, Bu. Lah iluk jelek. Lah rembel. Buset emang ya ilah emang pun payah. Lah coba perempuan. Ini kayak bini nih, susunya 2 meter. Udah bini gua lagi gua. Nyucinya dikali. Kaki belum nyebur, susunya nyebur. Loh. Coba. Pas diangkat udang sama ciput banyak banget. Ayo kita omongin bini gua. Lah abang-abang ada gua pakai diomongin. Lah iya mana ciputnya anjing 2 tuh susah banget kita copotinnya. Ini kata gua ciput. Itu bukannya ciput ya yang susah copotinnya mah. Udah jangan dibahas. Bang. Digunting dong. Apa ngiler nih? Bukan ngempos mau. Lu lagi ngomongin tete bini gua 2 meter. Emang lagi pelek. Pelek. Bawa anak bininya nonton. Anaknya ma nyusu. Gendong di belakang. Ntar gendongan di belakang. Ntar anaknya nangis, pengen nete tuh. Lu tete apa dilemparin yang isep kalau bukan anakku siapa? Buset tukang bakso. Ujuk buset dah. Lah tukang bakso pada kenyang. Oh, yang ini nonton nggak beli tiket tuh. Ya. Iya, ini beli tiket nih. Yang ini enggak nih. Ngintip dia mah. Ngintip. Ya, udah. Udah ya, kita break. Kita break dulu. Karena acara ya, ini. Karena tadi tono yang pada mau nyawer udah nuker-nukerin. Nukerin duit. Noh, bapak pun udah ngerogoh kantong. Ngerogoh duit dia mah. Hah? Ngerogoh duit. Tahu barangnya gatel. Tadi ibu-ibu pas gue nyanyi. Ibu-ibu. Iya. Mas, masa Allah langsung aja. Ngapa? Lewat mana katanya baliknya dong, katanya dong. Lewat sini, Bang. Coba mau dibegal. Lah banci dibegal di arah apanya? Duitnya udah habis. Ya, sono. Abang tega banget sama Neng ah. Sama Dede ah. Dede Lesti mah bukan. Ini Dede Lesti peyot begini. Enggak, saya mah adik kandungnya Derce. Derce. Dongdot Ciberem. Oke, Masya Allah, perut gue sakit. Iya, jadi nahan tawa. Belum mindo. Makan udah mindo sekarang. Belum makan, emang lagi kurang sehat makan nyendok nasi cibang camal cimil habis kali 2 piring mah. Nah, itu mah gembul, ja. 2 piring mah cemal-cemil 2 piring. Dari ujung mah gue nyendoknya dikit, orang lauk sono banyak, gue senang semua. Gue serok sini, wah mungkin penuh bae. Pas sampai di ujung gue bawa piring sampai begini. Oke, makasih banyak, Bang, ya. Nah, Bang MC. Malum. Ya, Nah, mudah-mudahan. Bang, kalau orang gila mah begini aja, Be. Ya, mengenakan jadi orang gila juga sih. Nah, lanjut deh nih udah. Terus lagi bae. Udah, pokoknya semua jangan kemana-mana dulu, ayo, Bang. Kalau mau nyawer nuker-nukerin. Ayo. Iya, jangan kayak tukang masak tadi nyuci piring lupa. Nongkrong. Nongkrong. Gua tanya, "Mak, itu ngongkong pakai celana hitam, eh dijengkel banget." Iya. "Sembarangan lu, gua nggak pakai celana." Lah, itu yang hitam. Nah, sini. Lah, tibang buang aku ke sono. Tukang suling ngomong gitu. "Bang, lobang suling berapa sih?" Lobang suling 6. Mau nggak lobang hatu tiup? Pengen tahu jadi kendi enggak? Coba kalau ditiup udah kayak orang burut. Siapa yang punya penyakit burut? Di kampung saya ada dukun burut. Ya manjur dah. Bawa aja ke sono, adu burutnya gedean mana? Buset kali dukun burut, buset. Oke, Bang, ya, makasih, Bang. Ayo dah. Iya. Assalamualaikum. Iya udah. Bang, assalamualaikum. Waalaikum. Bang, assalamualaikum. Lalu salaman mulu, Ja. Berarti dia nggak ngerti salamnya berkali-kali, berarti ongkosnya gue belum. Oke, Bang. Makasih banyak banget semuanya, Bang, ya. Aduh, kalau ngomong gue capek ya. Gidik-gidik. Gidik-gidik. Gidik-gidik, gidik-gidik belum. Banci. Ya, Teh. Ya, makasih banyak ya. Ah, Bang. Ah, ini jangan apa ya, saya ada grendengan. Pokoknya, Bang, saya nggak gitu-gitu amat ya. Ya, saya, Bang. Pertama tukang sound ya tuh. Nih. Tuh. Nih, tuh, nih. Oke, Bang, ya, makasih banyak ya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, baik, hadirin yang berbahagia, demikianlah tadi telah kita saksikan bersama-sama satu penampilan yang begitu menghibur tentunya buat kita semua. Dan acara pada kesempatan malam hari ini live streaming langsung bersama Bang Ipeng Project ya. Salam ya buat Bojongkulur nih, Bojongkulur lagi nonton tadi ya. Tadi WA kami katanya, "Bang Soma tolong Bojongkulur di sapa-sapa." Oke, buat Bojongkulur yang punya Bogor, selamat menyaksikan acara live streaming kami tentunya yang dihibur langsung bersama.